Nataye umutwe, sindiko ndahabona. None Marita, aha dupasuye ngaha ntitwoshika. Rekana nibyo sha, we aderese baguma bavuga ngo ni Mariya ari hehe ne twayiba. Ni sawa. Ni sawa mutama, mumeze neza aha mutama? Nukuri urakoze kuba uhagaze ahanye. Twarabye n'umuntu twohagarika agenda n'amaguru turabura, turaraba umuntu abandi twabahagarika bakanga guhagarara, urabona ko ari abantu b'abasirimu, ariko wowe uremeye uraduha urahagaze. Hari ahantu twari ko turahiga, aho hantu numva hari ibintu byatubayeko, ibyo bintu byatubayeko rero. Ehe mutama, ndakubwiye, twebwe iwacu aho tubaye haguye akavura, amabati yose mu bantu bose tubana na twebwe aratobagurika. Gusa rero hariho ibati rimwe umuntu yari yazanye ari kuri no mu gisagara, twari twarishakaje, iryo bati ntiryigeze ritoboka n'intobo rimwe. Dusa tuvuga duti rero reka tujya kurondera iryo bati ryazananye, tugure twese amabati nkayo. Rero bose batubwira ngo riva ahantu bita muri super bake. Ah, ni muri superbati. Ngo superbati. Rero aha twahize twabuze, amaguru yabaye imihwi, batubwiye ngo dukate. Urumva baguma, urumva igihe superbati twaguma tumva banayamamaza, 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 ariko kw'iradiyo bamamaza, telefone bamamaza, hehe Bamamaza. mu masengero bamamaza. Ariko rero ntitwiyumviriye neza neza ngo dufate ku mutwe aho biherereye. Bo ubuzima mwari muje muva? Twe twavuye mu Twari tuba Cibitoke mu ca Rugombo. Cibitoke, tuca twururukira kuri Kotebu. Twururukiye kuri Kotebu, baca baguma batubwira ati mwe nimugende uko mukata mu buryo. Ahantu hose tugiye twaguma dukata mu buryo. Dufata ibarabara rya mbere dukata mu buryo, irya kabiri dukata mu buryo, irya gatatu dukata mu buryo, igipave dukata mu buryo. Ahantu ubu twari mu buryo. N'ubu twari mu buryo. Urumva babwiye mu buryo niho hari superbar. Twagumye dukata mu Bo, buryo. Gusa rero ndumva ko mwarushe nkurikije iyo muvuye, ariko muri abanyamugisha, muri abanyamugisha kubera ko ishyirahamwe Superbat muvuze muri ko murarondera ndarizi, mbere niho nkorera. Niyo ukora? Yego. Ah! Mutama, nukuri dufashe uhadushikane, uzoba ukoze. Ego. Ahubwo rero nca ndabajana kwera. Asha, uzoba ukoze aho, uzoba uduteturuye vraiment, dufashe. Bo mwinjire indani tujanirane. Tujye tugendemo. Mutama, kugira ngende ndahabona, reka ngira aha nyene. Oya, iyi si hiyasi, injiramo ndakugarire. Ni makanitse ndani. Biriyugara. Biriyugara. Aha niho muri superbata. Mare, je ndigiye. Ni hehe wabonye bakorera amabati hasuku? Uyu mugabo aja kutugurisha. None wewe wari uzi ko aho bakora amabati haba hameze gute? Aha nyene niho bayakora, niho muri Superbat. Nanje sinovyemera gusa, aha ni namaze kugira ubwoba, nibaza ngo aha niwe watuzanye. Muhiriwe. Kumbe niho muri superbat. None uriko uraraba aha hirya hose nubona ko hacafye amabati? Eh? Canke ibi ni biki? Aya si amabati? Ajya niyo. None reka niyumvire izi. Aha, ya mabati yose no hanumva n'imisumari babikorera ngaha. Aha nyene mu gihugu cacu c'u Burundi. Mutama, nukuri uraduteturuye, nimba hariho muri superbat. Nkano nk'ibati ishaka je ndaguha ifanta. Urazi ibibazo twari twagize, kugura amabati 30 tugasakara yose agatobagurika. Hariho umuntu yaraje gusakara cagukisha kwibati rimwe arariduha, turiyishira mwayo 30, niryo ryonyene risigaye ritaratoka. Iryo rindi ryo muri superbati niryo ryadukuye hariya hariya turarimarima mpaka aho tuje kurirondera. Je nama naba bariya bantu mureke kuzimira. Je nibaza yuko muri iki gihugu ata muntu atarumva ijambo superbati, nta muntu atarumva ijambo superbati. Ubu n'abanyamuziki aho ugiye hose batamba ngo superbati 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 yo. Mutama, iyo babishoboka bagakora n'itafari rya superbati na cambomora. Mbega ko twishikiye mu ruganda baradukorera ya komande y'ibati rimwe. Ibati ryose ukeneye barayigukorera. Nimba ushaka ibati rimwe ry'imetero 10 barayigukorera. Nimba ushaka imetero 20 baragukorera. Ushaka amarangi y'ubwoko bwose. Uruvuga nimba ushaka inzu yawe izoba isa na vere bibuko nyene. Nimba ushaka izoba isa rouge bagukora uko nyene. Wewe ukora komande uko ushaka. Rero ngenda batembereza uruganda rwose. Murabe ivyiza vyo muri Superbad. Mutama muzogende mushinga intahe mu gihugu cose. Muvuga yuko ngaha dukora ibintu vyiza kandi bikomeye. Cyangwa kibati rimwe. Neza mutama, je ryarindi rirerire. Je ndi mwarimu ku rushengero. Wowe unyirekere. Abakirisu banje ntashikanwa nzosubira kubabwira. Masakaze Superbad. Reka ishikanwa usakaze Superbad. Ihoze ibyishikanwa unzanire ibati rya Superbad. Twubake urushengero ahubwo ntudutevye. Gusa ahubwo ya misumari bahora bavuga. Nayo irahari. Je ndabatembereza hose muhabone. Iriho? Tugende mutama tugende. Urazi n'ikindi? Shangira komande y'ibati rimwe rikiri inzu yose narumvise uhashitse kugira komande. Ibintu vyo kuzandungikanya. Shangira komande. Harimo ubwo ndabatembereza ahora vyiza byo muri Superbad. Yebaka yewe. Sufura bacu. Aha nyina. Aha ni mu Burundi. Muhanyuye nta turi. Oya ikaburimbo mu rupa. Erega hari byiza byinshi. Mare. Erega tanguye kuncanga. Aha ndamenya ntora yahe. Umugani wa wundi ngo ibigiga mfafata n'ibindi ngafata. Yewe mare ngafata magufi ngafata ngaherayo. Ibyo gufata fatura binkikije Superbati. Superbati. Ibyo gufata fatura binkikije Superbati. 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 Mutama nabarubanza umbarire. Aha hantu turi ni mu Burundi hakorerwa amabati nkaya ndiko ndabona. Aha ni Bujumbura mu Burundi. Superbati iherereye muri quartier 10 mu Ngagara. Niwabonye tuduza ruguru gatoya shanike. Kuja tubona icapa cinjira mu kabarabara kivu. Niho twari tuje rero ngaha. Mutama, urazi icyo ngomba nkore kubera umunezero mfise. Mumfashe tubanze dukeze abarundi bose kuko tugiye gukira vyinshi. Muze munditabira muti twese. Kira amavano. Twese. Kira amabati yabunzwe. Twese. Hamwe na Superbati. Twese. Yadukoreye umuti. Twese. Tugendere utwereke. Iri ni rimwe rya komande. Iri ni rimwe rya komande. Chandaribona. Chandaribona kuko ni rirerire. Shaka uharura imetero y'indirira. Niyo rya mirongo ine hamwe. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ibati imetero cyo. Wari bwaribone. Iri risakaje ka karuri ganje. Rishari kwigwako. Rimwe gusa ryo ari kwigwa. Yego. Ahubwo rero badukorere nkayo. Aha no kuvuga imetero zose ukeneye urazikoresha. Mbe imisumari ni? Imisumari ngiyi. Aha, ya misumari ni. Mare. Nigi. Reka twumve kitavunika nkira. We. Yo guhongora amenyo. Asha. Nayo mu gukomera. Yo sinka yayindukura ko gatika birahengamye. Ndabonye igituma n'umuntu amenyo yiwe yahongotse. Ukumva umusumari ukoresha amenyo. Uwa mbere yarawupunye, warapunitse ugenda umuhongoye n'amenyo. Ya, nagomba kumviriza kitavunika nkira. Iyi niyo muri Superbad. Imisumari yari yahehe ushobora kuvunisha amenyo. Aha ndakubwiye Superbad ituruhuye byinshi. Ya miyaga gusa yakubita kuri imwe ibatereka barirarokotse. Kandi atacyo ribaye. Wigiye guhe? Urazi ko abantu bahora bagira ubumaji barekenya amasumari misumari bakamira kuri ya Superbad bazopime. Bariko barahekenya imisumari ngo bamira. Iyi bayiti ya Superbad. Iyi ni number one. Mburazi ko hari abamaso bama batibutse kubikwa kubera imisumari idakomeye, baze baguriye barabe ko bazosubira gutibuka. Ndabona ari ingirakamaro. Ahubwo rero ndabereke n'amabati y'amarangi n'ayo gusakaza ahantu nko ku mashuri, y'amabati manini manini ku mavuriro n'inayo. Risi ibara n'imodoka yigira mu. Aha. Iri njyana ryo kurushengero. Kandi akazi ko abantu boyako akora. Mare, ingurabeshe. Nimba nk'uwubaka amashuri, amavuriro, amashengero, ibintu mwene ibi. Ucuzi ukagira komande ku mabati meza nk'aya manini manini. Erega hariho abantu bari baratewe n'ubugugu bibaza ngo aya mabati nk'ayo ngo akorerwe uburaya. Ubu ari ngaho iwacu muri Superbat. Aha muri Superbat. We amarangi y'ubwoko bwose. Kandi rito ryo rero gusa rero mbona aya mabati ni komande, aya ntiyaronka umwanya ushakiye. Uyakeneye uraza ngaha muri Superbat kugira komande, ukavuga ati nkeneye amabati mwene aya yo gusakaza ivuriro ryanje, amabati aya nayo tuca tuyagukorera. Mugasha mumpa amabati gitigiri nasabye. Cane gose. Kandi mu kanya gato gose. Muzi ukuntu mbona aya mabati akomeye. Ndabona nivyo kubakisha amatafari twobivamo. Ku mpande tukishingira amabati. Ntubona ko bari nonga hani ko bagiye. Yesi ngo nurora ko amabati. Yewe kayewe. Kubw'ibyo rero ikintu cyose ukigiye kuca Superbat. Ahubwo n'umugore muzaba murongora. Oya, reka yabibyara norongo yahanyene.